Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya pagi anak-anak? Ya, saya mendoakan anak-anak tetap sehat dan semangat. Anak-anakku semua hari ini puasa semua kan? Ya, pintar semua. Anak-anakku semua, walaupun kita berpuasa, belajar di rumah tetap kita laksanakan supaya kita tambah pintar. Anak-anakku semua, seperti biasa sebelum kita belajar, kita baca doa dulu ya. Baca doa mulai. Selesai. Anak-anakku semua, hari ini tema kita adalah tentang alam semesta. Nah, kemarin anak-anak sudah mengetahui tentang hujan. Nah, sekarang Pak Iwan pengen bertanya pada anak-anak. Anak-anak senang bermain air hujan? Iya. Nah, boleh bermain air hujan tapi jangan lama-lama, nanti badan kita bisa sakit. Anak-anakku semua, supaya badan kita tidak basah karena hujan, kita harus menggunakan alat pelindung. Yang pertama boleh menggunakan jas hujan, kedua boleh menggunakan payung. Nah, hari ini kita mau membuat payung supaya kita tidak kehujanan. Nah, bahan-bahan yang digunakan adalah pertama kertas origami 2. Ya, Taiwan 2, 1, 2. Nah, boleh anak warnanya warna apa aja. Nah, hari ini Pak Iwan menggunakan warna merah dan biru. Nah, anak-anakku semua, setelah ini bahan yang kertas origami, ada lagi lem, ya, dan terakhir adalah stik es. Nah, anak-anakku semua, tadi kertasnya ini kita lipat seperti kipas, ya, dilipat seperti ini, ya. Kecil aja ukurannya, sekitar 1 cm, 1 cm, ditekan dan digosok seperti ini, ya. Nah, kalau sudah seperti, ulang lagi seperti itu terus, ulangi terus sampai lama-lama penuh, nanti berbentuk kipas dan jadinya nanti seperti ini, iya, seperti payung. Sudah jadi kan payungnya? Nah, ini guna payung adalah untuk supaya badan kita tidak kena air hujan, kita pakai payung seperti ini. Ya, nah, perlu anak-anak ya, payung itu perlu untuk kesehatan kita supaya badan kita tidak sakit. Nah, anak-anakku semua, itu saja pesan Pak Iwan pelajaran hari ini, dan selamat mencoba. Tetap semangat. Oh iya, anak-anakku semua, tetap kita menjalankan ibadah puasa ya, banyak berdoa, banyak sholat, terus banyak juga membaca Al-Quran supaya pahala kita tambah banyak dan amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta kalau keluar rumah jangan lupa pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan dengan air yang mengalir. Baiklah, akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.